can land like a drone, but fly in the air like a plane. My name is Neve Anandaraja, and I'm a mechanical engineer for alloy product development. Me specifically, I work with the 3D geometry and the design. So this product is the one that I most recently worked on. It's the new studio headphone by Beats by Dre. After the concept generation, we figure out exactly what's the best way to put that together that achieves all these constraints that we have. One thing that we always talk about is how's it going to look like when it's on the head? With this headband alone, I've probably made 30 different prototypes. And then in terms of just like on my computer, how many different versions? It's hundreds. I don't even want to think about it. The application that we use the most is CAD, computer-aided design. So it's like creating 3D geometry on your computer, then taking these prototypes, testing them, breaking them, figuring out where the faults are. We iterate and do more prototypes. So this phase sort of constantly goes throughout almost the entire development cycle until you completely finalize the product. What I have to do is just sort of go in here. Hello, good morning. Hello, good morning. Madungog ko. Yes, ma'am. I think mag-start data no kay mura og arang late pag pila ka minutes. So, pwede na ta mag-start ka ng Christine. Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Okay na. Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to the 2022 MAC
thesis proposal for Bohol Island State University Main Campus Bachelor of Science in Mechanical Engineering degree. I am Christine Jane Alaban. I will be moderating the proceedings this morning. To commence the auspicious event, may God guide us as we begin today's affair with the prayer in the name of our Lord Jesus. All that I am, all that I have, I lay them down before you, oh Lord. All my regrets, all my accolades, the joy and the pain, I am making them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Things in the past, things yet unseen, wishes and dreams that are yet to come true. All of my heart, all of my praise, my heart are lifted to you. Lord, I offer my life to you, everything I've been true. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. What can we give that you have not given? What do we have that is not already yours? All we possess that is not worth living, and that's what we give to you, Lord. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory, Lord. I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Lord, I offer you my life. Before we carry on, allow me to read the proceedings of today with these reminders. Each research group will present a pre recorded video. Afterwards, each panelist will be given 5 minutes to ask questions to the researchers. We have a timer who will monitor the time consumed by each research group and panelist. We also have documentation committee today to take down the minutes of the proposal. Make sure you have everything prepared ahead of time. Please check your internet connections. Make sure your phone or laptop's microphone functions well. Microphones must be muted when not speaking. Videos must be turned off for the groups that are not presenting. Do not cause distractions. At this juncture, I have the honor to present to you our esteemed
panelists for today's proposal. Help me welcome Engineer Juanito Origenes Jr. and Engineer Limuel Epe. Good morning, sir, and welcome. Morning. Good morning, Good sir. morning. Good morning. And without further ado, let's begin the presentation of thesis studies from Bachelor of Science in Mechanical Engineering students from Section A. We have the first group to present with a thesis titled Design and Fabrication of SLS Glass Bottle Pulverizing Machine. Good day, ma'am, sir. Here is our chosen study, design and fabrication of SLS glass bottle pulverizing machine. And these are the group members. Lolong Edmer Joseph, Promotus Jean Claire, Ophelia James Flight, and Gidor Exeldon. Background of the study. Glass is a transparent hard substance made from a combination of extreme heat and sand or quartz. It's a brittle material and weather resistant. In Bohol, glass bottles are often recycled into reusable items, but the bottles that can't be recycled are disregarded and dumped elsewhere. To help the community, the researchers will devise a machine called SLS Glass Bottle Pulverizing Machine, which will help lessen the volume of hazardous waste glass. Statement of the problem. The researchers would like to propose a design of an SLS glass pulverizing machine for waste glass bottles and also its fabrication. It will be used in pulverizing waste glass bottles, which will help lessen the piling up of heat on dump sites. This machine will benefit the people of Tagbilaran City, Bohol to properly dispose of waste glass bottles in order to save space in landfills. Objectives. The main objective of this research is to design and fabricate an SLS glass pulverizing machine that will help lessen the problem on waste glass bottles. Specific objectives. The construction of this machine aims to design and fabricate an SLS glass pulverizing machine, to test the functionality of the machine in pulverizing glass bottles and its performance in the aspects of production rate, to evaluate the functionality of the machine in the aspects of quality of the pulverized glass, to determine energy consumption and the efficiency of fabricated pulverizing machine. Methodology. The writing process comes in three stages. The feeding, in which SLS glass bottles are fed in the hopper. The grinding or pulverizing, where those glasses are being crushed and pulverized in the pulverizing chamber by a hammer mill. And the sieving or measuring stage, in which those pulverized glass pass through a sieve to determine the quality of the glass. The machine is composed of four major parts, namely the frame, which holds the machine, the pulverizing chamber, the feeding area, and the outlet. The pulverizing chamber is the heart of the machine, where the main objective is being exercised. The pulverized glass are then weighed and is classified into three classifications using the sieve. The output can be used in various ways, especially recycling. This study will not only help reduce the amount of waste glass, but also reduce the glass production, lessen the manufacturing costs, reduce pollution, and especially recycling to help conserve the earth and its natural resources. Thank you. At this point, our panelists can now ask questions to our researchers. Hello, good morning. Nana ba si Engineer Epe? Yes, sir. Ikaw sa'yo na lang, L. Okay, sir. Okay, good morning, researchers. Good morning, sir. O kanang uh, the problem that you're going to solve is the quantum. By the way, what is SLS?
Murag may kuan sa yung audio, may problem. I'm silica glass, sir. Come again? Soda? Ano? Yes, sir. Soda lime silica. Soda, silica. Why uh, you select that type of glass? SLS glass. Kisa may idea gyud. Why you come up to this to study about this? Excuse me, di maklaro yung kuan audio. Oh. Hello? Sir, soda lime silica glass is massive produced, sir, munang kanang muy among gihimong kanang object to be pulverized or kanang glass siya ba, kanang type of glass, sir. Amo po'y kasagaran yung mga kanang mga mga kolektahon gani, sir. Mga kolektahon nga glass. Muy mga kanang di pang kolektahon, sir. So, are you aware na natay equipment nga pulverized na og glass in Tagbilaran City nga sa LGU na to sa Tagbilaran City. I think natay bag-o nga kuan no mga equipments for recycling or material recovery equipments. Makita dito sa I think dampas, itong dump site sa una. So nakadoon mo ito. Have you seen those equipments? Especially the katong glass pulverizing machine? 2 minutes left. Excuse me, sir. May technical difficulty, sir. Okay. Muna sa inyo na itong headset. Aware na ba mo nga nanatay ko ano for kanang equipments for pulverizing glass Sa dampa, sir. yeah mag na to bag-o sa bag-o equipment sa LGU sa Tagbilaran City located in Dampas to dump sites before. We're not aware of that, sir. We tried to search, sir, nga woman may mo makita, sir, na related study nga na, sir, ba kay existing machine. Ani sa Ay kisa may idea nganong gani man study tungod ato nga problem yung nakita. nga we tried What? searching, Left. sir, ba kay kuan man, sir, kanang we tried searching, sir, kay na pagkamap no sa thesis kay nangita may og like sa solid waste management, sir, nga sa among nakuanan na dili kolektahon ang mga kanang glass bottles bitaw, sir, Glass. kanang mga gayan. So nag-search may kung say pwede mo kuanan na munang nag-search may nakakita may sa ubang study, sir, na nay pwede mag-crush a glass. Unang naka-idea may, sir. 30 seconds left. Actually mukulik yun ang kuan na no anong LGU kung request lang kay pwede mag-ibaligya ako na sa iya. So para na sure may idea I suggest nga mo visit mo dito sa kuan. Kung ani kay yung study nga waton tan-aw mo to sa katong actual machine gyud. Kung mas maayo galing makita unsa may problema adto, unsa may output. So yung output niya unay problema ba adto, mo to yung isolve unta pod, no? Pero kani existing mo gyud ni na may mga equipment doon nga for pulverizing. Maybe kana inyo mga mini pulverizing machine siguro, no? Sure. Hindi Yes, sir. proposal ninyo
Ang nakuha ko sa mo sir kay Sir Ritter nga kanang close bitaw ang dampa sir open for kuan ka na sir. Mo request gid mo mo letter today address to the city mayor through katong head sa solid waste management para na may idea mo pursue gyud mo ani nga study kung ma-approve pa ni pohon. So ma-proposal pa man no. So pohon paano ninyo ipakita nyo unsa may naka nindot sa iyong machine, unsa may advantage or sa level lang murag mo minimize ba ang cost ana no example kay murag simple lang yung design but efficient same output to the existing nga ba so murag time nako adto na sa si Sir Runis na lang po na madagdag sa yung kung siya ngayon baton. Okay, thank you. Okay, welcome. Hello, good morning, presenter. Okay, based on your mga objectives, so to design and fabricate an SLS glass pulverizing machine, then test ang functionality. So as what Engineer Epe said a while ago, that dapat ko gi-check ninyo dan if available ba ang machine kanang gusto niyo nga i-design nya once gani mag come up ka or maka-idea tag isa ka project. So ang atong hunahon is there a need to solve or is there a problem na bay problem mo nakita para maka-come up mo ingani nga solution. So either ang problem na to is sa community so either ang problem na to is natay nakita sa atong community kana sa atong palibot gid mismo nga gusto nato solbon. So for example sa inyong study nakita ninyo nga nay daghang glass no nga kinahanglan itarong o dispose. Pero ipangutana sa pud sa inyong kaugalingon if nabay available nga machine nga makabuhat anang gusto ninyo himuon. And if nay available nga machine nga gusto gyud mo pursue, so unsa may naka-unique sa gusto ninyong gamon compared to the available nga machine. Sa akong tanaw sa gingon ni Engineer Epe na available sa city. And napod sa Maribohok, taod na siya sa Maribohok kay grabe ang kuan pod effort sa Maribohok in terms of kanang waste recovery or recycling sa materials. Mo siguro na yung mga lugar nga angay ninyo i-visit para based on available nga mga equipment makita ninyo unsa may angay i-improve. Kay once manggod mo dritsura mo o gama og equipment without searching if nabay available, posible nga nakig-compete mo sa available machine pero since wala mo refer og unsa may angay solbon, posible nga ang inyong magama mas inferior pa sa existing nga machine. So ingani ang problem gyud ninyo og magama mo statement of the problem, so ipakita is state ninyo nga nay problema sa pag kanang collect sa waste or saan pag minimize sa volume man siguro na yung target no saan pag minimize sa volume sa katong mga glass. Then second i-state ninyo nga nay available nga machine pero mao ni ang problema. Unsa may problema? Kulang bang machine or available ba siya pero dili affordable, so makagama mo mas affordable. So at least na mo i-support sa inyong gusto nga gamon nga project. Or pwede po dog ang inyong contribution is sa mechanical engineering community na mo bag-o nga design nga makapa-improve yun sa ingana nga type of machine.
So duha nga atong solbo na either community within sa atong palibot or mechanical engineering community, pero mas lisod tong mechanical engineering community ang atong contribution since daghan kayo ang atong competition ana man ang kinahanglan puta kayo og motan-aw sa mga related studies basin na po'y nagama. Copy, sir. Unsa ganay nakaingon nga nakakuan mo ani naka-decide mo ganin yung study? Ang kuan gid sir, ang main nga reason gid ani sir kay kanig yung kanang sa Tagbilaran City Waste Management nila nga ang ilang i-collect jud nga sagbot sir kay kuan ra ang residual of special waste. Nga wala mabilong ang special waste ang glass dito sir. Okay, ingano inyong buhaton. So, mao to isa ka problem nga nakita ninyo. Then ikaduha, kindly check sa mga existing nga mga machine which is sa gimension na ni Engineer na sa Tagbilaran Waste Management. So pangutanan niyo sa may problema nga nung dili makakolek og kanang SLS. Then try po mo visit sa Maribohok para pwede niyo ma-improve ug unsa may existing nga machine and mahatagan na tog solution. Okay, I think that's all. Hello. I think that's all for the group of Mr. Lolong, Mr. Lumotos, Miss Lumotos, Mr. Opinion, and Mr. Vidor. Christine, maybe we can proceed to the next group. Thank you, researchers and panelists. So let's proceed to the next researchers to present. Please turn off your phones. Thank you. So the next researchers to present, fabrication of solar-powered grass cutter and land cultivator in one for efficient crop plantation in Bohol. Fabrication of solar-powered grass cutter and land cultivator in one for efficient crop plantation in Bohol. Proposed by Lanaria Jaime, Ranis Eileen Aubre, Hibaya Jusil, and Simborio Sila Joyce. Agriculture is known to be the backbone of the country's economy, in which it plays an important role for the country's economic growth and development. Bohol, who lies in the central Visayas region of the Philippines, is known to be an agricultural province wherein most of the province's employment profile is agricultural-led. In the province, agriculture is given about 217,950 hectares, or roughly 66% of the overall area. Field, removal of weeds and with the prediction of the increase in agricultural area in the province, farmers are challenged to put much effort to the plantation of more crop products proportionate to the agricultural area. For the past years, farmers in Bohol were uninspired to acquire machinery that are important for efficient crop plantation and are still using conventional tools such as bolo, spade, hand forks, and other farming tools for digging, cultivating, and cutting. The researchers see this as an opportunity to assess farmers in Bohol in using mechanical machinery to improve farming efficiency. This study explains why farmers and others in the agricultural area should prefer solar-powered grass cutter and land cultivator machine over traditional tools.
This new innovative machine is capable of cutting weeds, grasses, and even cultivating designated land, reducing the power consumption of the machine and making it environmentally beneficial by not contributing to pollution in the land, water, or air. This study aims to produce a machine to lessen the farmer's burden in terms of cutting grasses, weeds, and land cultivation. Also, this study has the following scopes and limitations. The study will be done in the four selected municipalities in Hon, namely Bilar, Carmen, Batuan, and Katibian. 5 farmers from each municipality will be interviewed with their consent. This study focuses on building the said product and hopefully might find ways on how to construct it in a low cost and low power consumption mode. Afterwards, the researchers will let a licensed engineer to assess or evaluate the product through online by giving at the assessment paper file. That's all, and thank you. Okay, so the panelists can now ask questions to our researchers. Hello, good morning, future researchers. Good morning, sir. Morning, sir. Okay. So, yung study, nindot yun, no? But I think the problem is about the power source. By the way, how big is your proposed machine? Is it just like a kanang lawn mower or kanang grass cutter or ngana o kada ka? Anong something mamo same rana, sir. Okay. And kaya mo pilay power ito sa grass Kanang cutter? based sa among na-research sa kuan, magdepende sa iyang power sa iyang motor. Kanang existing ba? Na may idea? Sa existing na machine same aning among gamon. Hindi, only di katungpan, lawn mower, ngana. 1 to Pila kay power na 1.3 to 2.3 horsepower. power. Anya, do you think makadaog tong solar, no? Solar power ninyo, ha? No? Yes. So, do you think makadaog ka to katong solar power sa inyong kuan? Di ba dual ang inyong kuan, no? Dual purpose, Oh, grass cutting and cultivating. yes. So, ano mo katong gadaro mo paladaro, ingana? I-plow. Pang-cultivate lang, sir. Cultivate. Kasi pag sa cultivate, meaning agi ko ano sa man kung cultivate dapat humok ng yuta sa man. Cultivate kay mo man kuana mo nahuman na agdaro inyo lang lagi iko ng yuta no mo lagi para mapino-pino ano nga na. Something. Yes, sir. Ready for plantation na. So kung ready for plantation nganong magkuan pa man? Mag grass cutting pa man. Na ready for plantation mga Kanang grass cutter pwede mo kanang gamiton inig mag-cut pa sir then after na murag kato na pong land cultivator murag ang blades ra mag-alis dan ana Detachable or blade, sir? di ba mag-prepare ta sa land, di ba una is ano na to, yung ano or daruhon, di ba kay di man tad suma cultivate ug gahi pang yuta. Di ba? Kung magkuan ba, mag-garden kita ay, no? Di ba daruhon man una? Yes, sir. So, klaro gina sa inyo ang inyong scope niya unsa may klaro na okay. Ug grass cutting, nag-cultivate siya
Mura ang grass cutting kay before plowing man ang grass cutting. Manghindo man taliw na, sir. Maghindo lagi na nya idaruhon. Di ba? So Yes. napay mura og kan ba napay intermediate nga mura kuan ta step before we proceed sa cultivation. So mao na problema na aside sa katong usa ka problema po na natanaw katong sa kuan ninyo power source bitaw og katong duha gyud imong supplyan og power katong cultivation and kuan grass cutting magdako-dako nga power source sa kinahanglan. So meaning makadako kung dako og power dapat dako pud ang area sa panel nimo kay kana ba yung power sa solar kay magdepende ang energy nga ma-capture na Depende sa watts. sa gidakon po na magdepende sa gidakon nimo sa solar panel. So the larger your solar panel, the larger the energy that you can harness from the sun. So simple kung gamay ra inyong kuan, ang iyong solar panel gamay ra ang area, gamay ra po ang power nga or energy nga ma-harness niya. And mo to kung gamay, ang problema na punta sa pag-supply dito sa ato ang machine. Kung enough ba. So mo na karon ang iyong task siguro pa ani so taon sa inyo pila mo power necessary to operate the machine. Anya once makuha nato nitong power, pila ka area sa panel board ka required ani kung ani nga gidakon sa machine. Pila lang po area sa panel board para maka-come up mo ngani nga maka-harness o ngani nga power. Nya kana bang solar kay kung ano ba po na no? Magdepende ra po na sa panahon. Kung simple way adlaw hinay ra po ang iyang pag-harness. So siguro yung study dapat na siya back up katong zero either diesel powered zero or internal combustion engine powered nga once siya. Just in case of wala gyud adlaw ba. So mo to yung ano na i-check nyo makakaya ba pila power required gaha nya i-clarify po ninyo tong kuan kay usa man ba mag-grass cutting ka na usa nimo darohon napa may daro in between nila after cutting magdaro then i-cultivate na pod di ba mo nga na akong pagsabot no iklaro na sa inyo ang study ay so kung ano yung impulso nyo po i-determine nyo itong power requirement sa inyong propose nga size sa machine. Okay, so that's all. Thank you. Okay. Thank you, sir. Hello, good morning. Good morning, sir. Good morning, sir. Unsam day nakita ninyo nga problem gyud nganong naka-decide mo nga kanin yung gamon? Na bagyoy nakita ninyo nga need nga kani inyong gamon? Anong naka-decide mo ani nga project? Hello? Sa mga farmers, sir. Naka-interview mo nila or nakakita gyud mo or sa inyo rang huna-huna? Yes, sir. Kay mostly sa mga farmers diri sa amoa, sir, kay magamit sila mga conventional tools bitaw like mga kanang pangbungay. Maggamit sila og human effort. Mo'y nakita na mga problem. At least ngani inyong mga kuan ba, ngani inyong gusto nga gamong project kay ang mahitabo mangod og wala mo i-interview gibuhat gyud bitaw nga mao ni ilang problem nga gusto ninyo solbon, posible nga makagama mo sa inyong project for compliance lang sa degree pero ang mahitabo niya ba nga iniguhuman ninyo o present sa inyong study, posible nga isa ra pud ni siya nga
mahimong problema kay makakuan ni siya makakos og kanang butanganan niyo asa ninyo itambak ninyo magama nga project. Unlike if naagyud mo'y actual kanang mga questions bitaw sa farmer nga ma-address gyud ninyo ang ilang problem, masolusyonan niyo ilang problem. Yan, for example, ano sa inyong statement of the problem? Ang yung state dire sa inyong problem, akong ibasa ha. The research study aims to build a solar power grass cutter. So pasabot nga ang paggama day sa solar powered grass cutter mao ni inyong problem. Ana lang dan ha. Ang paggama sa isa ka device mao inyong problem. So sa tan-aw kanang solar powered grass cutter is the solution to the existing problem. So unsa may nakita ninyo sa kanang kuan mga farmers unsa may mga problema nila nya mas maayo nga ang kana siya nga problema is based on interview nila o gina ilang gusto solusyonan kay kapoy ilang lawas or lisod na siya tangtangon and gikan na inyong solusyonan. So ug unsay nakita ninyo nga problema may inyong ibutang sa statement of problem, meaning dili ang paggama sa solar power grass cutter and land cultivator is the problem, kundi mao na siya solution sa problem nga inyong nakita. So sa statement of the problem siguro ninyo dapat i-revise na ninyo daan kay I think mao na tanawon lang ninyo yung statement of the problem o objectives mamaora. So statement of the problem unsay nakita yun ninyo balitan katong unsaon man ninyo pag state na abay katong nakita ninyo sa mga problema sa farmer community unsa man jud actual nga problema ninyo nga kinahanglan ni address. Hello? Kinsay makatubag? To lessen time and human effort, sir. Mao na inyong target no kuan pero unsa may nakita gyud ninyo nga problema na bay mga unsa to inyong gamon grass cutter no solar powered so need ba gyud siya nga mag-cut og grass niya unsa may sa inyong background of the study unsa may existing day gibuhat nila sa pag-cut og grass and unsa may existing pag-cultivate sa land mao ba ang daruhon kanang land cultivator mo nagdaro mo na siya O something nga na sir. Karang mag-cultivate siya sa yuta para damnan. Okay. Dili man mo maka-create og statement of the problem, di ba? Statement of the problem gi-present yun ninyo unsay problema nga nakita ninyo no. Particularly sa community kanang duol ninyo nga community kay isa mo ka mandate sa university is kanang ma-uplift na to ang atong community. Then mas nindot og namoy personal experience nga makita ninyo ang problem gyud mismo na obserbaran ninyo ba para maka-create mo ng statement of the problem. Or kung gusto niyo solveon ang problema sa mechanical engineering community, daghan mo kayog mga study kay pangbasa and kuan for example designing sa ingani grass cutter o gusto niyo sa engineering community dapat nakakita mo nga nasa nga napagyoy kuwang design or kuwang so mao na sa mechanical engineering community pero og sa atong community local na to nga community ni observe ta nga mao gyud na
problema kay sa akong giingon na what's posible nga nindot na ang ato ang gigama gwapo kayo presentable pero ande at the end dili siya ma-utilize sa community. So ang atong target nga once man gani maghago-hago ta gama og project inig human na to gama sa tong project ma-utilize sa community para mura pug kuan kayo luag ang paminaw nato ba nga o nindot kayo sa atong paminaw nga ang atong gigama nga design or gigama nga project nahimuslan sa atong community. So dili lang kay matambak. That is why dapat na mo'y first hand observation og unsa may problema nila. Mas nindot og ang inyong sulbon kanang sa inyoha lang sa inyoha yung lugar sa inyong town. Kinsa may kuan ani kanang farmer or kanang naka-idea ani. Ako sir, naka-experience na kay bukid man mo sa tubigon. O niya na kuan gyud mo kita nimo unsa gyud problema kung sa actual nga site either first hand nga na experience nimo or through interview. Amo gyud ni Ang naka-experience isa sad sa problema diri sir kay ang gasoline o gasoline din solar power man ano. So na need nga kuan yun siya. Mao nang ang gusto na is masuportahan ninyo and i-present yun ninyo sa inyong documentation ang actual problem. Kaya ang nahitabo ang inyong i-present sa statement of the problem ninyo is ang paggama or pag-design which is sa akong tanaw is the solution to the problem. So medyo confusing ang inyong statement of the problem. Okay, pakikuan lang ha, ganahan yun mo pursuan nga study. So inyong tanawon yun unsa may mas mayong mo interview mo or mo kuan yun mo experience first hand yun mao ba yun ang ilang problema nga need na to i-address through kuan magama mo inyong kaugalingong design. And if mao na siyang problema wala ba existing para ug namo gani existing katong existing na lay atong i-improve dili ta makigkompetensya sa existing kay posible nga meaning dili ta mo kanang mo base ta sa existing ba para ang atong magama is dili inferior meaning improve version sa existing nga machine bisag gamay ra nga part improvement okay na siya o unsa ba inyong gisolve ang kabaratuhon ba pilitan na existing pero mahal gusto ninyo nga gaman og barato nga version atong existing as long as na mo ka-support. Okay ra ba na sabtan ra? Yes sir. Okay, sir. Okay, thank you. I think that's all. Thank you, sir. Thank you sir. Thank you, sir. Thank you, researchers and panelists. Let's proceed to our next presenter. Next to present, we have the thesis study entitled Design and Fabrication of Cocoa Coir and Cocoa Peat Extracting Machine. Good day, panelists. We are going to propose our study about design and fabrication of cocoa and cocoa peat extracting machine. Coconut production ranking second in the world among 90 producer countries. The province of Bohol, with 104,000 hectares of planted coconuts, has seen to increase in its coconut plantation due to the replanting program of Philippine Coconut Authority or the PCA. With its massive production, farmers expect to see enormous piling of coconut husk, farming residue of coconuts. In producing this large volume of coconut, the problem came with open burning and improper throwing of coconut waste, resulting in poor sanitation, air pollution, and black roadside drains that facilitate the breeding of mosquitoes. The researchers see this opportunity to help farmers utilize coconut husk more efficiently. This is done by extracting two valuable byproducts. First is the coconut coir, the fiber found in the coconut husk, which is used in variety of products including brushes and brooms, ropes and yarns,
for net and box and mats and padding for mattresses. Second is the coconut pit. Coconut dust accumulated during the process of core fiber, which is good soil fertilizer and can retain water firmly. The researchers aim to be design and fabricate a cocoa core and cocoa pit extracting machine. The researchers will evaluate the performance of the fabricated machine in terms of fuel consumption, the production rate of cocoa pit and cocoa core, and also is using the machine. This research is quantitative because the researchers seek collect and analyze quantitable data. The researchers will follow this flowchart for the completion of this research. The researchers will design the machine using SolidWorks. After designing, the researchers will proceed with the selection of materials. After selecting the materials, the researchers will fabricate the machine. During the fabrication, the researchers will evaluate if there are problems needed to be fixed before testing the machine. If there are no problems found, the researchers will gather the data and analyze it using fuel consumption rate and the production rate. This research will utilize locally available materials. This will be done in the Kabugnayan Lower, Barangay Abaca, Mabini, Bohol because of the vast coconut plantation found in the area. The researchers assert that the result of this study will be advantageous to the following: coconut owners and copra workers. This study will be beneficial for their area to be clean. They will have a fertilizer and fiber and can have an extra source of revenue. Environment. This study will utilize agricultural waste and avoid burning or leaving them in field. Okay, now our panelists can ask questions to our researchers. Good Good morning, morning. researchers. Good morning, sir. Good morning, sir. Okay, so you will design a machine that will extract katong core and pit or the dust. No? Yes, sir. So did you include in your uh, scope or limitation the kana bitaw magbunot bitaw di ba? Ay uban nga di ba magkupras. Ay uban nga bukon dayon no. So kung bukon dayon nya ibuwad naapay kon dito napatong shell. So do you consider that in your study or will you consider that? Or either or there is a shell or not i-kuan gyapon nyo extract gyapon nyo. Hello, nakamute mo? Kuan sir nay ang samo lang sir is kanang nay nabunta na sa daan sir kay ang sa bunot ra gyud. kanang sa ang kuan mo gud sir ang naiyahang shell sir kay mabaligya man pud siya sir. So katong ang has lang amo sir. So kada ang ikutan sa yung or limitation nga only katong walay shell, di ba? Yes sir. Kung walay shell na. So ibutang dapat nyo sa yung limitation. Niya for the machine, so design ng machine no. Niya nanabay existing machine for nga ni gyapon extracting or cutting of kanang cocoa coir or unpit. Yes, sir. Nanay kanang existing nga machine ana sir. Kanang nanay mi nag-istorya sa ang naka-istorya mi sa DTI sir kanang nako na sila i-purchase nga machine gikan sa gawas. So ang among plano sir mag-fabricate ning machine nga ginamit sa ang mga materials is naara sa
anong Bohol, so locally kanang purchase ng mga material, so parang ang dili na food kanang mo purchase sa gawas ang government, for example. Okay, but i-compare po niyo ang performance niya. Kasi makuha mo idea to niya. So nana ba dire ang katong kanang machine? Oh sir, sir, nana kung mas balilihan nga ang machine sir. So ang amuha ni sir is among i-scale down ang machine kaya ang among makater is kana ang mga small scale kanang farmers dito sir kan gamay ra ilang kuan, gamay ra plantation sa ilang coconut. Kanang ang ubang mga machine sa market available sir kay pang industrialize mga kana sa industry mga kuan, mga dagko mga. So mo i-advise mo nako nga mo visit man to, mas maayo makita mo sa operation. Yung sige pa-operate niya, basig namin makita po nga problem along the way kay di pa magyud ni mao ang proposal, di ba? So inyo pa ning sila pa may maada na ba no? Na nakita niyo nga problem nya na makakuha po mo idea sa inyong machine saon pagi. Iba nag-present naman mo sa design ninyo. So gibasihan niya to. Ang gibasihan ng mga to sir katong mga existing nga machines pero ang dimensions na to sir mo nang scale down or ang mong dimension kay murag approximately less than 1 meter ang yang length. Oh, pero sa nga gali na ganay ma-existing mo di man tayo na to na i-compare gyud to dapat natay mura og na kalahian ba o natay gi-improve isa gamay na lang no mura man isundog ta di ba mura wata ga study og gigo ta institute copy paste ta so at least natay gi-improve mo nang para makaibaw mo kung say ang i-improve mo visit mo dito sa katong nga machine say paagi na pag-operate. So mauna siguro to akong ika-advise ninyo no kung mauna ninyo ang study. So nindot po para ma-minimize ang katong disposal nato sa kanang mga coco no nga products. Okay. So thank you. Hello, good morning researchers. Good morning, sir. Okay. So based on katong inyong reply ni Engineer Epe nga na existing no. Kita na mo existing ani nga design. Yes, sir. Pero dili actual sa mga YouTube sa Mas mayog tanawon ninyo gyud og actual galabi na kay naman mo sa proposal na no kay once magud ma-propose na ninyo ni ma-approve maglisod na pud ta na og kanang change or mag-change tag topic na pud ang mahitabo na dako-dako na pud og time magahin na to so mas mayo sa pag-propose pa lang daan galabi ron sa pag-propose sa topic kuha na murag naka-decided na gid bomba nga mao na ninyong gamon. So ang akong comment permero is since na may existing you might as well include this in your statement of the problem. So nasa inyong statement of the problem nga daghan nagatambak nga mga mga bunot. Okay. Daghan nga tambak niya. Gusto niya solve ni siya nga problema by making the machine. Pero gingana niyo pagka-state, solve niyo ang problema by making the machine. Nakalimot mo state nga nanay existing nga machine. So, ang inyong buhaton na ni, state ninyo nga motoy problema, gatambak ng bunot, makakos o problem siya kay pwede breeding ground sa mosquito or pwede na siya sumugon which is mo contribute siya sa air pollution. Kunya, state niyo nga nanay existing pero unsa may problema sa existing? Mahal ba siya or lisod ba siya ma-access? Lisod ba siya paliton? Kay para based atong existing dito ta mag-solve unsa may problema ng existing nga machine. So unsa may problema ng existing machine? Is it bulky? Dili gusto ba mo portable?
So mo na itong gamon or mahal ba siya? Gusto ninyo nga i-duplicate nga mas barato. So mo na inyong state para sa inyong objectives dito na ta mag-base, dili ta mag-base sa sugod gyud bitaw nga kanang pag design gyud sa mura man ang inyong state objectives good mag-design mo inyong kaugalingong machine walay available daan. So mas nindot og dito na ta mo refer kay pasabot ang nagnay existing nga machine nya ni refer mo ato unsay nakita ninyo nga problem mas ang atong magama nga machine mas improve version o okay ra ba na sabtan ba ninyo nya Yes, sir. atong Yes, sir. atong timan-an nga every time yun magama tag machine galabi nagsa research or gusto na to i-patent ang atong ginama tungod kay natay improvement gibuhat once gani maghisgot tag mga ingani nga device mo kuan gina mo translate gina siya to or mo boils down gina siya to economical side. So panalitan gusto ninyo ng gamon ang ingana nga mga bunot i-convert ninyo into kanang ibuwag bitaw tong queer og pit. So inyong tanawon og nabay market ana niya? Nabay nagdemand og ingana fertilizer ba? Or unsaon man na ng byproduct ninyo or kanang product sa inyong machine? Yes, sir. Naa, sir. Ang sa kanang pit, sir, is gamiton nila, sir, for gardening, sir. Ang core, sir, kuan, pwede po nila gamitan for gardening, sir. Kung tahay, ang core is a shape nila into kanang flower pots or kanang katayanan og mga buwak, sir. Pwede na sa sir adto baligya, sir. Okay. Kintay ara sa sige, sir. So, okay, diha mag-evolve ang inyong study. So ang inyong buhaton i-present po na ninyo sa rationale or background of the study no sa purpose para mas masabtan sa reader. Then walang po ko kay ba sinabutan na ninyo kay karon pa mo ko nakakita sa inyong documentation. Pero mato yung suggestion nga ang statement of the problem ninyo include ninyo ng unsay problema sa existing and this is true to all sa galabi kung maggama bitaw og machine para sa pagbuak og bildo. So i-include ninyo kay na may existing para makita nato ba unsay improvement or unsa may target ninyo. Okay, I think that's all. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, researchers and panelists. Let's proceed to the next researcher to present internal combustion Stirling engine. Good day, everyone, especially to our respected panels. I am Reynald Soren Agresor, along with my co-researchers Gilbert Balbido, Leonard Castillon, and Edwin II Gamban from Bohol Island State University main campus, would like to present our research proposal entitled Internal Combustion Stirling Engine. Nowadays, there is an increase of demand of transportation vehicle. Most of the vehicle's internal combustion engine wastes a lot of energy than the energy being used due to its low efficiency. The researchers nowadays are finding ways on improving the efficiency of an engine for a better fuel economy. Back in the history, a scientist named Robert Stirling created a Stirling engine in 1816. The researchers intend to combine the ideas of internal combustion engine and Stirling engine to create a more efficient engine. The researchers aim to design internal combustion Stirling engine and gather data in terms of its efficiency, power-to-weight ratio, and fuel consumption. The scope and limitation of this study is this project has engine capacity of 100 cubic centimeter. The engine is composed of hot and cold cylinder, and the fuel used in this project is gasoline. One of the significance of this research is that the researchers will design a more efficient engine than the existing engines. This research is useful to the future researchers since this study will be a good reference for the future studies, and the performance and efficiency will be further improved by the future researchers.
In order to achieve the aim of the researchers, they will follow the methodology that will be discussed further. The researchers will use experimental method as research design of this study. The researchers will use dynamometer to measure the torque and the power of the engine, and also will create an Arduino-based instrument that measures its RPM. The study will be conducted in Bohol Island State University main campus because this university has tools, equipments, and instruments needed for this study. The researchers will follow this procedure in conducting this research. First, the researchers will make a design of the engine using SolidWorks and create a circuit diagram for the circuit needed for the study. Second, the researchers will inquire the prices of the materials and purchase them once they choose where they buy materials. Third, the researchers will construct the engine according to the design. They will create the circuit needed for the engine. Then lastly, they will test the engine and perform various experiments and gather the data according to the output of the instrument. This data will be analyzed, interpreted, and make conclusion and recommendation from them. The panelists can now ask questions to our researchers. Hello, good morning, Good researchers. morning, sir. Okay. So you will combine katong existing kanang gasoline mo to? Gasoline nga combustion engine? Basta kay internal combustion engine, sir. Wherein ang combustion kay mo occur siya, I mean ang combustion sa fuel log air kay may tabo sa sulod sa combustion chamber or cylinder. Yeah, sa Sterling, di ba? Sa may source niyo sa heat niyo. Bale kanang sa existing Stirling engine kay external combustion wherein ang kanang combustion kay may tabo sa outside which is katong fire. So kato instead na mo nang nagahuna-huna mi kanang why not kanang among kanang sa sulod di occur ang kanang combustion. So mo nang katong na Stirling engine i-combine na mo katong idea sa internal combustion engine para kanang motong nakan up na mo ning idea. So ang Stirling engine inyong i-convert into internal. Yes, sir. From external to internal. Yes, sir. Pero wala na ang kuan. Dili na maggasolina. Sa ba? Gasolina gyapon, sir. Wherein ang gasolina is kanang energy source. Motoy mo kuan. Mo produce sa fire. Yes, sir. Then, di ba, needed ba na gas? Ang iyang pagkuhan na? Fuel, sir, fuel. Sa pagpalihok sa piston? Yes, sir. Needed na siya fuel, sir. So, mo ito, gasolin lagi? Yes, sir. Yes, sir. Pero so, katong na isa kanang kuan among di ba sa Stirling engine kay kanang closed cycle ang Stirling engine wherein kanang trap ang air. So katong air sa sulod ang painiton pero ang nakalahi ani kay kanang open cycle na siya wherein kanang isod gawas na ang kanang air itaw bali ang intake is kanang kuan air nya pagkaman na may kanang na may fuel injector mo inject pod may kanang fuel na and then pagkaman atong kanang combustion or expansion kanang amo nang i-exhaust ang katong nay kuan exhaust gas. So mo gihangin gyapon dili di ba sa katong panggamit sa mga motor, sakyanan karon mga gasoline or diesel, di ba ang pagkuan na to, pagbuto sa kuan, mixture sa fuel o katong kuan, di ba? Yes, sir. Yes, sir. Pinapalihok. Pero sa Stirling katong air. Pero kanang air, di ba? Nga pero injekan siya kuan. Expand ang kuan kay init. Yes, sir. Yes, sir. Pero injekan sig fuel nya nago spark plug, sir, para kanang kuan na mo ignition bitaw, sir. Nya change naman ang kanang kuan na pag-expand na, sir. So katong sa Stirling yung original, katong external, close man to no? Close ang air karon inyo ha, open. Yes, sir. Sa ang air dili ba ma-mix siya sa gasoline? Kanang na may fuel injector, sir. Bali kanang murag amo pong gi-apply putong nasa diesel nga di ba nagamit man sila fuel injector so inani po damo kanang
Bali ang mixture of air and fuel mahitabo ra sa sulod sa cylinder. So mamauli po sa existing lagi. Yes sir, Na yes mga sir. engines. Yes sir. Pero ang kwan Oh. lang is kanang Sterling base siya, Sterling based. Pero ang pagbuto niya mo makapatabang po siya pag-push sa piston. Yes sir, yes sir. Sa firing niya. Yes sir. Ang sa Sterling ato, wala pa ko kakapa sa inyo Ria, nindot po interesting po yung study. So mas maayo pohon matarong nyo explain kung nanagin mo itong design bitaw. Yes sir, yes sir. Makita ang sud, kasi formal sud ba? Niya ang say flow sa hangin asa agi ang katong fuel. Niya what will happen in its cycle unsa man, in-require ang timing niya. So magamit gyud po matong mga kuan, intake katong valves. Yes sir, magamit og valve sir. Kay i-close mo na di ba inig para ang maka-push ang hangin yun. Kay masaka man ang ihang pressure kay expand man na di ba? Yes sir, yes sir. Oh, yes sir. Nami ka ng SolidWorks about sa among kanang project. So sorry ka nang habit na time pero okay ra lapason. Pero nami SolidWorks ani sir. Sige lang, okay lang kay napay daghan mo present. Okay, sige. Ayo og sa ini-propose ni good matarong ninyo na kuan, interesting pud siya nga study. Mayo na. So ako na ipasa ni Sir Orines kay maswito si Sir Orines sa aning Sterling. Okay, Thank you, sir. Thank you. Hello, good morning researchers. Good morning sir. Good morning, sir. Morning, sir. Okay, kanin yung study. So ang community nga inyong i-address is the mechanical engineering community. So ang mahitaboan ni medyo medyo kanang grabe ang competition. Pero ang naka-advantage kay so far wala kayo mga data about internal combustion Sterling engine kay external man gyud ang atong nahibaw-an nga mga Sterling. Yes sir. And kung atong analyson dili pod ma-realize yun ang Sterling engine, so medyo maray basihanan tungod kay nag-operate siya totally reversible processes. Yang mga processes is totally reversible, meaning kanang iyang efficiency together with Carnot and Ericsson mao na atong gitawag og limiting efficiency. Kay mao na kinahiyang efficiency nga ma-obtain sa heat engines. So ako alang concern ba kay once mo gana yun grabe ang contribution ni sa mechanical engineering community. Pero ang akong concern, what if dili mo gana? Unsa may nana ba mo murag na test nga mo ni gana gyud siya nga internal combustion mangod? Kana sa pagkakaroon sir, experiment na mo kanang sa dili pa bitaw tinadanay nga implementation sir, mag-experiment may kanang low cost nga experiment. At least kanang na-probe nga kanang mugana gyud siya. Sa akong tan-aw, dapat inyong paspasan ang pag-test kay before mo conduct og kadto bitawng proposal hearing na gyud nga approve na ni siya nga study. Dapat na mo yung mga testing nga gibuhat kay kung atong imagine or atong i-check ang Sterling engine nag-operate siya at TBTB ba no? Isothermal, isometric. Sakto sir. Sakto. So ang iyang power nga nahitabo during isothermal expansion ma-probe ba ninyo nga ang during isothermal heat addition and expansion nga process ma-duplicate ninyo kanang ang iyang process yun isothermal kay og imong tan-aw og imong analyze ng once mo burn ka fuel manggod na combustion mahitabo ang iyang process ana sa temperature gikan sa gamay nga temperature nagkasaka iyang temperature during heat addition kay gipabuto man nimo sa sulod unlike og external ang imong source pwede nimo at least ma-maintain gamay ang temperature
Yes So sir, may yes sir. precision pero gamay ra, pero internal ang may basin ang magama ninyo nga device ba ni claim mo nga sterling pero ang nahitabo ni pattern siya sa auto. Yes sir. Kanang amo po nang i-consider kay kanang di ba kanang fuel injection man ang among gamit sa fuel injector ang among gamit sir. So balik kanang amo po nang ikuan sa Ardo kanang magamit mo po mi Arduino na para ma-regulate bitong kanang pag-flow sa fuel sir niya. Kanang pag-flow sa fuel kanang pag-flow sa fuel sir kay kanang para pud maintain po ang temperature pero dili na mo ma-perfect yun nga kuan nga maintain yun ang constant temperature pero at least kanang duol ra siya ang nga temperature kay listed ba yan ng kanang actual yun na ideal ba yan ng isothermal processes. Oh, mo na ang kuan ay boundary between isothermal and isentropic. Nya puro na sila ideal no, bisan pag ideal basin og nagama mo ang iyong target is isothermal, bahalang mo deviate siya gamay kay actual man. So na mga Yes mga sir. losses during that process pero akong concern is basin ang inyong duol sa isothermal magkaduol siya sa isentropic which is mo form siya auto motorcycle dili ay sterling. Okay sir, consider naman na siya. Mo na bantayanan niya mas nindot siguro og na may theory behind or kanang design in mind, pwede niyo i-kuan siguro ipakita sa mga instructor labi ng involved sa heat and fluids kay para ma-check og kuan ba gyud siya. Okay ba gyud ang inyong design basin og kuan ma'am basin og may makalangan ninyo ni kay inig last bitaw ninyong output dili non-working nya ingani kay dapat man nato paganahon dapat working yun siya inig final. Okay sir, so among studyhan In addition lang ha mo ninyong objectives kanang to design and fabricate internal combustion Stirling engine. So ang inyong ikaduha nga objective is kuan lang siguro determine the performance of the engine for different loading conditions. So duha lang ka objectives or ikatulo gani determine ninyo ang power to weight ratio. Meaning sa power to weight ratio ang power gag ibensyon na is katong rated power niya pila may kinadak-an nga power niya nga na kuha ninyo divided by the weight of the device. So tulo lang ka objectives. Nya ayaw na ning kuan. Okay sir, okay sir. Oh, Okay, sige, sir. sige. Thank you sir. Thank you. Thank you, researchers and panelists. The fifth group to propose with the thesis study, polyester fiber thread maker using shredded recycled PET bottles. Good day, ma'am, sir. We are researchers from BSME 3A. I am Christine Jane Alaban. I am Maris Sophia Israel. I am Eleanor Cuba. And I am Lauren Nugat. Today we are here to present our thesis study entitled Automated Polyester Thread Maker Using Shredded Recycled PET Bottles. Plastic. Plastic is multifunctional and has practical uses in consumer products, electronics and machinery, building and construction, transportation, and many other sectors where it could be applied. Because of its usefulness, plastic demand and production continue to increase. However, despite global efforts, only less than 10% of produced plastic actually gets recycled. The remaining plastics affect the ecological balance of the earth, causing damage and harm. Understanding the urgent need to address the growth of plastic waste, we, the researchers, came up with the idea to design and fabricate a machine that melts shredded recycled plastic bottles and produces synthetic thread. This leads us to our thesis study entitled Automated Polyester Fiber Thread Maker Using Shredded Recycled PET Bottles. Objectives. The study aims to attain the following.
design and construct a machine can produce polyester fiber thread by melting shredded, recycled, polyethylene terephthalate bottles. To determine the performance of the machine in terms of electrical energy consumption and overall equipment efficiency, and to successfully produce a polyester fiber thread and evaluate its quality in terms of thread count, diameter, shrinkage, and tensile strength. The thread making process is divided into three main parts, namely the preparation stage, where the PET bottles are shredded and sanitized, the melting stage, and the stretching stage. The two main components of the machine are the extruder and the rollers where the thread is stretched. The extruder is where the shredded, recycled PET bottles are melted and pushed through a spinneret to form multiple thin fibers of polyester. The shredded PET bottles are first fed into the extruder's hopper. The rotating screw will deliver the plastic through the tube as it melts. The melted plastic is then pushed through a spinneret where it is then divided into multiple strands of polyester. These strands are then gathered together to form one single thread. The thread is then stretched on rollers to make it thinner. These rollers are heat assisted to again merge the strands of polyester together to form a stronger thread. After stretching, the thread is then spun onto a spool ready to be used. Several tests will be conducted to evaluate the performance of the machine and the quality of the product. In conclusion, this study will not only help reduce the amount of plastic waste in the environment, but also reduce the amount of plastic production, lessen the energy that manufacturers consume in creating new products, reduce the release of carbon dioxide and harmful gases, and also promote economic products to help consumers and other manufacturers be more mindful of their waste and encourage a sustainable lifestyle. And that ends our presentation. Thank you so much for listening. Further information regarding our proposal is provided in the manuscript that we submitted. God bless. The panelists can now ask questions for the researchers. Yes, good morning, Good morning. researchers. Good morning, sir. So, magpuno recycling of kanya PET bottles niya. Yes, sir. So, in your study, wala na main code ang pag-thread, di ba? Wala, sir. Threaded na siya. Yes, sir. Then, kaning polyester fiber thread. Kung sa may gamit ani nga thread, pwede ba ni patahi? Yes, sir. Pwede, sir. Pwede po siya mahimo og sanina, sir. Ano ba? Yes, sir. Okay, so, ang inyong pa study, mag-create mo machine. Yes, sir. Yes, sir. So, magkuhan mo katong extrusion process. Okay. Nana ba existing ani din sa atong locality? Or Wala, Wala, sir. sir. Locally, sir. Wala. then, iniha nag present mo katong video sa inyong design, proposed design. Unsa may gibasihan niyo ato? May daghang mga studies about extruding bitaw, sir, nga mag-extrude og kanang plastics niya, kanang pang-recycle ta, sir. Niya amo lang siyang gidugangan og kanang spinneret bitaw, sir. Kanang spinneret mo na ang siyang muhulma para mo-form og ligpis na mga threads niya ma-forma siya. So gidugangan mo spinneret, anya gidugangan po na mo og kanang mga rollers kay para ma-stretch ang iyahang thread. Tama So na. from the existing naigi dagdag niyo. Yes, sir. Yes, sir. Okay, so Para mo katong ni Pero katong existing, Yes. sir, hindi dyan siya pang thread bitaw, sir. Igor siya pang recycle. Like example, if ganahan ta nga magama og chairs, dili dyan siya mostly for thread. lahi nga product. Yes, sir. Yes, sir. But wala pa kadang machine nga mo gama aning tanod ba no? Yes, Yes, sir. Wala diri locally, sir. Wala. Locally, sir. Pero nasa laing lugar. Mga large scales to ilaha, sir, mga dagko na yung nga Kana pabrika. bitong mag-make jud og tanod, sir. Oo. Anya kasagaran dira kay na may kanang polyester kay ang gamon ana nga raw product kay kanang mag-mix sila og chemicals kay para mo i-feed nga mahimo siyang thread. So Pero instead ngayon, of amo ay recycled niya bottles, sir. di So, katong pet lang, pet alone. Yes, sir. Yes, Wala di additives.
Wala na, sir. So, how sure are you nga mahimo tong traha? Traha, thread. Tanod. Nagkuan man pud min sir, nag-research pud mi og mga pamaagi sir nga makagama siya og thread, yang mga unsay mga pamaagi sa mga paggama og polyester. Nag-search mi og mga different videos og mga different nga mga articles sir. Kana inig natong bukan niyo katong mo basta kana katong mo wind sa tanod. Yes, Apil na siya machine. Yes sir. Yes, sir. Mo tumibira sa kuan tanod nga inyong gi-explode. Kaya ang mismong rollers pud sir kay na-connect siya motor kay para dili siya matantong og stretch jud. Ano hapon may manage ang pag-stretch. Kay ang rollers niya kay pud siya. Okay. So kaning mga machine para ganihan no kanimo di ko ingon no dapat mo provide yung taog kanong competitions pod. Yes Sa sir. machine design ha. Yes, sir. Yes sir. Dili lang sa inyo katong sa tanan nga nagkog machine. Atong i-apply tong knowledge sa machine design sa mga machine members ana no. So especially karon nakagama naman mo mga design. So yung gamaan tong pila may specific dimensions sa machine parts. So dapat nanana ini proposal. Okay? Yes, Okay, sir. Yes, sir. That's sir. Okay. So nindot pod no. Katabang pod. Usa inyo ana lang may gidagdag no. Sa Yes, sir. Yes, pero sir. lahi itong nga product inabot no. Yes, Lahi pud sir. Lahi nga product. Pero na existing nga dako lang siya large scale. Yes, sir. Pang Pang ano jud pang meet na jud manufacturing. Kunya ilang mga gipanggamit kay dili na jud PET, mga gagama na jud sila og chemicals nga ilang gipangsagol. Chemical na. Yes sir. So inyo lang nga gisupod problem is katong Mga plastic bottles. magamit ang mga katong ma-minimize ang waste pod no. Yes, sir. Yes, sir. Especially sa PET bottles, okay? Very good. So that's all. Thank you, Thank you, sir. Sige. Okay, good morning researchers. Good morning, sir. Good morning, sir. Okay, based sa inyong statement of the problem, medyo sound out taas ra siya. Mas ganahan ko, mas okay siguro ma-compress gamay, then ang uban nga mga data adto na ibutang ninyo sa katong rationale. Okay, sir. Rationale dapita. So ang katog yung specific ra nga problem nga gusto niyo i-address, diha ibutang ninyo sa statement of the problem. And sa statement of the problem, state lang po ninyo nga na available na nga existing para mo atong basihanan. So unsa may problema sa atong existing, state ninyo nga mao ni nga klase nga kuan product iyang magama dili para sa thread or kuan ba dako siya, o i-mention lang ninyo para magama nato tong target nato nga gamay ra siya, or di ba gi-state ninyo dili locally available no. Yes, sir. I-state ninyo para makita gyud nato unsa may i-address nato dapat nga problema. Nya sa akong tan-aw, ang inyong study is taas-taas og scope. Kay first bali duha ka project ang inyong gigama. First is magama mo machine, which is complicated na siya daano. Ikaduha, i-test na po ninyo ang iyahang katong product, quality sa product. So asa man mo focus sa product or sa machine? Duha man yung gifokusan. Sa machine, sir. Yes, sir. Nya in order siya nga ma-test ang pagka-effective sa machine kay amo kung incorporate ang quality jud sa thread. Okay. Na siya. Okay, ang inyong buhaton lang siguro sa product niya, sa thread niya is kuan lang kana lang unsa may property gyud sa thread. Ayaw na lang gyud kuan anyway dili man mo mangitag unsa gyud maximum nga strength niya no, unsay mga combination. As long as makatest lang mo nga okay siya, kay lahi na pud siya nga study god. Dako-dako na pud siya scope kung mangita na pud mo unsa may right combination para makakuha tag strength nga Yes, sir. nindot. So focus mo sa machine niya para matest lang ninyo nga okay ang machine mo tong i-determine to ninyo ang iyang product. So mao ba to? Yes, sir. Yes, sir.
Okay, so mao lang to yung comment, i-include lang tong unsay available nga or unsay existing machine, unsa may iyang problema para nakahuna-huna mo kani nga machine yung gamon. Unsa may feature sa machine ninyo ba nga gisolve ninyo tong existing, like since now naman day existing. Yes, sir. Okay, I think that's all. Thank you, sir. Thank you, sir. Yes, sir. Thank you, researchers and panelists. Next on the line, 2%, we have thesis title Automatic Waste Segregation Machine. That cause global warming. But in a landmark project for the Philippines, the gas. As the world's population grows and the economy develops, waste creation in the residential, commercial, and industrial regions continues to rise, putting strain on the society's ability to handle, dispose, and properly segregate this material. According to the World Bank, every year, the world produces 2.01 billion tons of municipal solid garbage. With that, at least 33% of that not being managed in an environmentally safe manner. And by 2050, global waste production is expected to grow to 3.4 billion tons per year. In Tagbilaran City, Bohol, Philippines, only 40% of residents' trash given to collectors or left on streets were residual wastes, while the rest were mixed garbage, indicating that many were still not practicing segregation. The improper solid waste segregation, inefficient waste collection, and lack of disposal facilities and technologies are huge causes for concern in the present world. So what could we possibly help? This problem captured the researchers' attention into constructing an automatic waste segregation machine. Here, waste is pushed through a fold into the framework, and for the recognition of waste, inductive and capacitive sensors are utilized. The waste will be separated with the help of an Atmega 3280 microcontroller. At the same time, the separated waste materials can be further reprocessed into useful resources. The proposed machine will allow you to start it manually, using a switch. After turning it on, the conveyor begins and moves the waste poured into the funnel. When the waste reaches the conveyor's end, it is dropped to the stopper, and the ultrasonic sensor updates. If it detects an object or waste, the stopper opens, allowing for the waste to proceed to the separator, and then the separator begins to run, while the conveyor is temporarily halted. Once the waste falls down to the separator, the stopper closes and the conveyor will resume its function. Simultaneously, the object moves along the separator assisted by a vibrator that separates the waste at a distance, allowing waste to pass through to the sensor, which detects glass, metal, paper, plastic, and unclassified material. After the waste has been classified, it is poured into its own bin classification, and the ultrasonic sensor is updated to determine the waste bin has reached its 90% capacity. If it detects the capacity, an alarm LED will illuminate. The construction of the machine is to achieve the following objectives: to design and create automatic waste segregation machine that collects and separates biodegradable, non-biodegradable, glass, metals, and other substances out from garbage to the maximum. To evaluate the performance of the automatic waste segregation machine in terms of its speed and accuracy of the sensors to detect varied materials. To evaluate the functionality of the automatic waste segregation machine in terms of its labor, intensity, and working efficiency, environmental effects, and ease of use. The automatic waste segregation machine is what we came up to alleviate the underlying environmental problems and waste pollution that affects the quality of the earth, the sea, and the air altogether. Okay, so now the panelists can ask questions to our researchers. Hello, researchers. Good morning. Morning, sir. Morning, sir. Okay. So, your study waste segregation at nowadays, siya, unsa may yung mga limitations ani, scope and limitations. Ba siya specific waste ra or Yes, sir. gyud? May specific na way, sir. May specific na way, sir. Kanang ang waste nga bitaw na makikuan, kanang biodegradable, kanang paper, and non-biodegradable, katong
paper, metal, plastic, and glass. Diba kasagaran nga kaning biodegradable ba sa sample sa City of Tagbilaran, no? Dili na sila mukulik og mga bayo. Ang ilahanan bayo lang dadon dito sa Albor. So i-appeal pa ba ang kuan gyapon ang mga bayo? Sir, kay ang among murag aim na sir kay magkama magkuan sir kanang waste segregator. Ano yung mo ang I-assume ninyo nga ang so ano nga inyong study mo og dili na nato ikuan ang waste segregation or para makatabang lang ana, no? Nga kay na magyud mga tao yun nga digid mo tunong, no? Yes, sir. Pag segregate. So inyo nga pila ka types of garbage? 4 sir. Apat, sir. 4. Katong paper ba to? Yes, sir. Paper, glass, metals, o kadong plastics. So, testing na dapat kadto ra. Wala tong mga leaves. Nga na. Di sir, ang leaves kay kuan sir, murag ma-kuan siya sa ma-classify siya sa paper. Sa paper, yes, sir, kay bio, ano sila, sir? Para sa density. Okay, so ang iyong principle ang gigamit ani sa inyong sensor unsa man tong kuan? Basta sa metal na magnet ana. No sir, ang kuan sir, ang inductive sensor sir. Kay ang metal kay na may active properties. Like So, sa ferromagnetic. Ako nakita sa inyong video nga gi-present mura og magdungan sila og segregate dili step by step nga ani nga process di ba nga ang una-una unta sa waste segregation nga next step nga makuha sa papel or leaves then sa sunod na po nga kuan mo makuha sa metals nga na mura sa nakita nako mura mausa sila dito sa naiusa lang ka area nga dito sila magtapok nga separate na ang kuan. Ito ba akong nakita? Mabato inyong ipasabot sa inyong kanang video? ano sir kanang katong na-separator man siya sir, so dili amo ang gi-avoid nga kanang more magtapok siya mo tong naami ga amo ang gi-incorporate ang screw conveyor o ang vibrator nga katong vibrate siya para murag sila mag-separate niya. Inig-abot na atong sa mga sensors na apoy murag stopper ato sir nga murag para ma-divide siya or kanang i-commit siya sir para dili murag sa tagsa og detect sa sensors. Di ka sila magdungan, nag-abot na. What if magdungan? Magdungan ang papel o metal kita eh. Kasi unahon nila. Ay possibility nga rin tayo ang plastic kay may sod metal dito sir. Magdungan ba? For example na, magdungan. So, sa program nyo, sa una, masama na, or simultaneous siya, Simultaneous sir niya. Naimukuha sa plastic, naimukuha sa papel, naimukuha sa metal. Ana ba yung pasabot? Kanang rotate raman ang bin sir depende og unsay na detect sa sensors. Rotate ra bin unsa na siya nga classification of waste. Pero ang kuan og magdungan ba sila abot dito sa sensor? Mao tong amo ang klase. Mao tong amo ang gibutangan tong sa naay mga vibrator kung asa murag mag-separate sila nya napad tong katong murag separator katong screw conveyor para murag kanya ka nang inig-detect nila sir kay dili murag mo stop man ang operation sa screw conveyor once na ay ma-detect nga mahagbong sa kanang lain nga stopper before sa vibrator katong separator mo detect siya unya once nga na ay ma-detect nga waste muhunong tong screw conveyor o operate para na ay time nga murag na distance bitaw sila sir apart sa base sa inyo nag-initial research na ba na may mga existing nga ingani nga mga machines? Sir, mga existing amo ang gipangbasihan sir. Pero mo to amo ang gi-incorporate ani kay kanang ang mga existing nga mga design kay kanang time consuming kayo kay tagsa man ilahang pagbutang pag-input sa waste bitaw sir nya dili siya kay siya merkas kay siya oras cash kay siya tao nya kanang amo ang gi-incorporate ani kay kanang para ma-book
in bulk bitaw ang pag-input sa waste. So niya Yung- mas target niyo nga mas kuan siya faster, no? Yes, sir. Padali ang waste segregation compared to the existing. Yes, So sir. dapat Kaya may na, system. i-apply po sa inyong kuanan kanang background, no, sa inyong study. Itong Okay, sir. existing niya. So ikumpara man niyo pila may time dito sa kuan, no, para ma-prove gyud ninyo o mas faster gyud ninyo ha. So nga na apil Okay, sa inyong sir. objective ninyo. Yes, sir. Mao mo ko ito gigan sa inyo nga mas faster. Okay, mao na to siguro. Thank you, sir. Thank you, Thank you, sir. thank you. Hello, good morning researchers. Morning, Morning, sir. sir. Kanang asa gani target ninyo ibutang ninyo hang kuan finished product ni inyong output? Among target, sir, kay kanitong marsag among ang vision kay marsag naay kanang cluster bitaw sa ngitay sa usa ka purok. Nga murag na siya centralized nga murag adto na siya segregator. Unya among nakuan nakita pud kay pwede na adto na ihagbong sa mga citizens, sa mga tao before kuhaon sa kanang garbage truck para bitaw murag centralized na unya mas-segregate na pud adto kay daghan kayong mga kanang mga basura sa kalsada nga mabilin dili makuha nya kanang ibilin na bitaw sa mga tao, sir, nya wala pa jud gipang segregate. Murag mo nang gugot kayo. Kay mo na yung suggestion is, di ba sa solid waste management namang yun na siya ko ano, mga klase-klase nga type sa basura. So na ma-cater ninyo ng klase-klase nga type sa basura. 4 na ka classification. Yes, Makita sir. na to ba sa particularly kanang gi-implement diri sa Tagbilaran. Unya tan-awon ninyo asang kanang collection point niya. Kay mo na for example kada barangay man ang collection point niya. Dili man. Asa naman? Ano ka lang. Per barangay pero dili para before nga naay ibutang. O tanawon ninyo asa dapit ang collection point niya. Inyong tanawon og mao ba gyud ang iyang problema kanang dili ba gyud ingana bitaw dili ba gyud disiplinado ang tao nga itunong niya sa itong designated nga basurahan tong type sa garbage. Kay base na diha na to ibase ang atong design. Okay, sir. Anya quadre since ang yung statement of the problem again kung ano sa akong tanaw ang karaan pa ni siya nga format kuan lang po ni i-address lang po ninyo hang formatting para mo conform na gyud siya sa katong gisunod na to nga standard format sa documentation niya sa statement of the problem based sa inyong observation ba particularly diri sa city of Tagbilaran diha ninyo state nga nung kinahanglan mo mugamag ingana nga device. So unsa may inyong nakita, unsa inyong na-observe or based sa inyong interview, unsa may kalakaran day sa pag-segregate sa waste dire para may inyo i-address specific yun ang inyong i-address niya i-mention ninyo nga if na ba existing, di ba naka-mention mong na existing, no? Yes, sir. Nga ni unsa may problema tong existing niya, unsa may target ninyo nga gamon ay para ma-compare na to. Gusto ra ba mo nga pareha sa existing pero walay available dire or nay type of sensor nga or type of garbage nga dili siya ka-segregate or gusto ba niyo papaspasan ang iyang paspasan ang iyang process. So mao na inyong include sa inyong statement of the problem as well as sa inyong objectives. Okay, sir. Yes, sir. Yes, sir. Sige. That's all. Thank Thank you, you, sir. sir. Thank you, sir. Thank you, researchers and panelists. Next to present, we have thesis study entitled
Design and fabrication of beach sand cleaning machine BSCM in Dulho Beach, Panglao. Garbage in paradise. The once white coral sand beaches in Panglao are now littered with 2,300 kilograms of trash. Although there have been coastal cleanups, the beaches haven't been litter free. Meet these group's researchers: Rosemary Adanza, Christine Kagaanan, Karil Isabella Mar, and Israel June Saludo, all from BSMA 3A, presenting their research study titled Design and Fabrication of Beach Sand Cleaning Machine in Dolho Beach, Panglao. Coastal development, like on beaches, provides benefits such as recreation and ecotourism opportunities, encouraging migration of people in the area of the south tip of Paul, and is economically vital to the province because of its tourism industry. The Department of Tourism in Region 7 recorded an escalating number of visitors of 1,581,904 in 2019. Regarding this, there has been a long-term issue of litter mismanagement on the beaches of Panglao. Emerging activities like those on Dolho Beach increase the volume of marine litter produced. Single use of plastics account for about 36% of total plastic production in the country and represent the most extensive plastic use. These plastics may flow along the ocean waves and become pollutants in the sea, consequently harming both marine and human life. The traditional method of handpicking of litter and utilizing a rake to gather the litter from the sand has become inefficient. On the contrary, mechanical beach cleaning is preferable due to its broad area coverage and the ease of removing beach litter. The researchers aim to design and fabricate a beach sand cleaning machine that addresses the earlier problems. The design will feature a combination of mechanical beach cleaning and manual cleaning. The result of this study would be beneficial to the following: local authorities of Dolho Beach and the management, the beach visitors, the beach environment, the future researchers, and to the mechanical engineering field. The design of the whole structure of the machine includes a vehicle frame, a rake conveyor, and a rectangular bin. An Arduino Uno controls the moving direction of the beach sand cleaning machine via Bluetooth connection from a phone application. The scope of this study is to design and fabricate a beach sand cleaning machine that is suitable for the environment of Dolho Beach. This beach sand cleaning machine can only collect small litter and does not segregate. A solar panel and a battery power this machine's motor. The machine is connected through Bluetooth, so the operator must be approximately 10 meters away. That concludes this video. Thank you for listening until the end. God bless. The panelists can now ask questions to the researchers. Yes, good morning, researchers. Good morning, sir. So your study will focus on in Dolho, cleaning the beach in Dolho Panglao, no? So ano na po, design beach sa taas, bili kayo. Musunod ng kuan. Yes, sir. Control. O kuan dai, sakyan dai. Kuan man siya sir kanang if sakyan siya sir dako na kayo ang machine sir na niya kanang magkinahanglan na pud siya more power sir so mas better if kanang control ra siya sir gikan sa usa ka certain distance. Yan so ito ipagi nyo pagkuha sa mga basura to. Raking technology sir. Ha? Ihang Kanang magamit mi og kanang
mechanical rate kanang rating system sir. Niya ang automatic na ang machine mo kuan siya mo kuan sa basura or inyo pa i-control nga ipaduulon niyo sa basura. Kuan sir, kanang kami pa mo control sir sa speed sir ug sa direction sa kami pa mo control sa direction sir sa pagkuha sa basura. O ang direction sa speed sa machine. Yang kuan na upuliton directly. Hindi ko katong BI bitaw. Unsa may problema to, kuan kay Og sa manual man gud sir kay kanang dili siya kana enough na bitaw sir kay tungod sa Hello? sa Yes sir. Sir? Sir? So, napil ba sa inyo hang kuan kanang background sa study kay ga-focus mo sa dungog panglaw? Naamoy kuan na they have data sa waste. Man sir? Na sir. Sir na mention naman sir sa mong manuscript. Ana sa inyo manuscript wala no ka basta ko Yes sir. Karon pa mag-open na ni. So ang kuan ninyo ana dapat ipakita ninyo nga mas advantage siya compared og may manual kag tao. Yes sir. Magpunit ba? So ang problema na niyo ato nga nausab gyud ang kuan gyud pinaka problem gyud ato. Nadaghan jud basura unsa ba? Di man sunod sa basura? Napoy kanang ko answer kanang nabit yung mga basura nga di na mag-visible bitaw sir. So katong among machine kay mo sag mudig gamay sa sand, murag yang isip ag mga sagbot bitaw sir. Kay og hand picking sir kay di man ingon nga makawkaw jud tanan sa Lusay. Mataba na lusay, di ba? Apil na. Ansa sir na? Itong mga lusay. Again ay kanang lukay. Ay dili sir. Kanang mo na reason sir na nganong dili fully automated amo ang machine sir kay kanang ang sensitive magod ang ecosystem sa beach sir kinahanglan siya og kanang ang tao may mismo mag-decide sir ba unsa na basura ang kuon ang samong machine plastic ra mong kuon kasagaran sa namang existing machine sir na ang kani existing machine kanang basura makuha niya malukay ba na or kanang plastic kani nga mo sir kay Dili makuha ta niyan. So maka-identify siya nga plastic na. Mo na yung design nga machine. Di sir ang kami ang operator na mag Alagi so mura mura nanilihig ba ang operator nga gamit pa sa machine nga pwede lang ta siya mogamit og silhig no puniton. Mura nga na idea ba. Ako sa una po na what if na siya predetermined na nga direction ba nga mo na direction niya ni ana siya magwa basura niya magbalik-balik ra siya ana ton nga ma-clean niya tanan wala na i-control ba mo pre-program na siya ba nga paddle siya na mag-cleaning kay mura mag-ugnay susunod nga tao mura direct upuniton dayon. So kung kanya gini purso ipakita niya unsa say advantage anang inyong kuano anang inyong i-propose nga machine. Okay sir. Okay sir. Pamuon na to. Okay, salamat. Thank you sir. Okay, good morning researchers. Good morning sir. Okay, your study is entitled Design and Fabrication of Beach Sand Cleaning Machine in Dolho Beach, Panglao. Nganong specific man siya for Dolho? Unsa may kuan niya? Unsa may reason behind ana?
ang kanang kuan sir kanang nakakita mi og news sir na ang Dolho Beach sir may kanang kinadaganag basura so far sa tibok beaches sa Panglao sumutong adto mi naka-decide sir. So okay, ang kuan siguro na ba kanang existing ingani type of device ng beach cleaning? Naa sir pero mga kasagaran sir kay mga dagko kayo murag tractor na ang magda bitaw sir. So ang akong suggestion ani, since ang Bohol particularly kanang Panglao kuan man gyud no, daghan mga beach diha. Bisan sa Bohol na dire sa Anda, napod sa somewhere in Loon, unya sa kuan pod Pikas, Binunido, I think napoy mga beach. So sa akong tanaw ayaw lang i-limit ninyo sa Dolho, pero sa scope and limitation ninyo is specify lang ninyo nga dito mo sa Dolho mag-test. Okay sir. Kay para ang inyong gigama, since gamay ra mo ding Bohol, pwede maka-access ang tanang mga beach owner sa inyong product ba para daghan ang maka-benefit nya sa ang concern pod mo kwan po ko mo kwan po ko sa giingon ni Engineer Epe nga kadto bitong mura og useless rag sunod ka isa ka basura imo pag yung sugon tong imong gigama imong i-remote niya tangtangan tong basura nga pwede ra gyud niya ma-pick up, pwede ra niya mapunit ba. So, ingana nga senaryo na isa ka basura, pwede ra ta mapunit sa kanang cleaner pero ato pag yung gipagi og machine. So ang idea mas maayo siguro nga ang atong target, ang goal gyud nato sa atong machine is pwede na siya fully automated. So paminaw mga fully automated wherein na siya gitawag og artificial intelligence. So mao na itong goal. Pero since tungod sa kadako sa iyang scope and ang expertise dili pa nato kaya or pwede kaya pero mo exert og taas kayo nga effort. So ang inyong buhaton is kada lang unsa may framework sa imuhang machine or sa imuhang kolektor, unsa may sakto niya nga size, unsa may kasagarang sagbot nga na available sa basura ba mga kuano kasagaran na mga cups bitaw. Yes sir. Plastic cups o mga bottles ba na diha kanang unpleasant tanawon ba maka-pollute sa beach. So mo na atong target nga makuha and madungog pa ba ko? Then unsa may terrain sa kada beach para mo atong basihan sa atong design nga kanang sakyanan man nino. Hello? Oh. Nawa man ang mga reporter siguro, mga presenter. Masawa ka mga. Hello, madungog pa ba? Yes, sir. Okay. So ang inyong buhaton, ari mo focus sa design yun sa inyong unsay tawag ninyo ana, cart ba or sakyanan, unsa may size niya, unsa may asa ninyo ibutang ang mga garbage nga ma-collect niya, and para mabuhat na ninyo kinahanglan mo visit mo sa unsay klase nga terrain sa beach sa Bohol, particularly sa Panglao kay daghan man na diha kayo mga beaches diha. Para ang mabuhat anang kuan ay pwede ra ta makig-collaborate sa taga computer engineering. Sila na mabuhat na ng AI pohon as long as ready na ang inyong device nga installan og katong mga microcontroller. Mo focus na lang ta sa unsay size, unsay design nga kaya niya ng terrain sa mga kanang mga beach diri sa Bohol. Okay sir. Noted sir. Thank you.
Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, panelists and researchers. And the last group of researchers to present from BSME 3A with the thesis title Development of a Flower Seedling or Sprout Injector Machine for Efficient Crop Farming in Bohol. Good day everyone. I'm Joshua Giraniwa, and in this video, we will discuss briefly the main concept of our research project. Here with me are my fellow members, Ilaika Millanes, Norby Orias, and Josiah Crisel Vitor. Our research topic is entitled Development of a Flower Seedling Sprout Injector Machine for Efficient Crop Farming in Bohol. So let's talk first about the main problem. According to the Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization 2013, the level of agricultural mechanization in Philippines remained low. Thus, farmers lost substantial profit through post-harvest loss due to manual labor supply. With the increase in population yearly, Bohol is eagerly put up to the challenge of producing more crop products. For the past years, farmers in Bohol has been a lackluster in terms of obtaining machineries that are significant for efficient crop plantation and still using the traditional methods like manually plowing the field with the use of carabaos. Therefore, the researchers aim to create a machine that plows at the same time plants seedlings or sprouts. And now, allow me to discuss the solution that we have perceived to address the main problem. So, we, the researchers, will conduct a survey using questionnaires to at least 25 farmers aged 20 and above. These farmers are those who does not have any machineries and are having a hard time in farming. The survey will be conducted in 5 municipalities who has the largest farming land area in Bohol. So, to address the agricultural problems that are faced by the farmers of Bohol, we are going to develop a machine or equipment that are capable in solving farming problems. We will create a blower, seedling, or sprout injector machine for efficient crop farming. This machine is well suited for plowing and at the same time for planting seeds and so on. We believe that our machine will provide an alternative solution for farmers' lack of heavy machineries and will help to lessen the burden of Bohol farmers. And now we will move to the perceived effect or outcome. The machine aims to speed up the removal of wastages along the furrow and at the same time distributes the seeds equally and makes sure that the seeds are being planted in particular depth and distance. The machine's purpose is to reduce loss of manpower, avoids animal as an energy source, to reduce the time required to plow and solve the problems of power consumption of the farmers and families with fatigues on their carabaos. Farmers today are more interested in variable costs and economic return of newly introduced machines. The machine's goal is to obtain a sufficient plant production and increase in harvest. And that's all. Thank you. The panelists can now ask questions for the researchers. Good morning, researchers. Good morning, sir. Good morning, sir. Morning, sir. So your study is about farm mechanization. Yes, sir. So specifically about plowing the field, sir, niya. At the plowing same and time of plant. what if a sprout? Sprout injector. Kanang Sprout. kanang sprout, sir, kana bitong na gamay nga tanom. I-inject niya sa yuta then matanom na. Pero before niya matanom, sir, need una niya i-plow ang field. So amo ang project is 2 in 1. So kaning seedling o sprout mo ni? Yes, sir. Mamaora na sila, sir. Oh, pili na usa sir ikuan yo na. Yung title. Murag kuan, sir, open for kanang Mura ni transplanter.
Yes sir, murag Na, transplanter niya. di Pwede ba? sad Na, siya og seed sir. Pwede siya seed, pwede sad siya og seedlings or sprout. okay. Universal ang amo ang himuon sir. Bro, nakadungog naman ka na sa, bro na naman sa diri sa buho siguro. Masina, di ba? Yes sir, pero Kaning sa sa plowing, tractor. Niya. yes sir, may tractor. Niya, ito lahat itong transplanter. Pero na apoy combine, no? Na Na-combine, combine diba? sir pero pero mao lagi to among main problem sir nga na mga machine na create na daan pero ang mechanization sa tibuok Bohol is very low sir. So since wala man bisan pag nara tong mga machine pero wala may ilaha sir. So pangitaan na mo alternative para at least dili to sila ma left behind nga matagana ma-lessen na mo ilang burden sa pagpananom. Ana sir. Niya, makakompete ka mo sa katong existing. Dili niyo compete sir pero ang mo ara sir is to give Alternative sa man. to give alternative sir. Kay sure na mo jud may daan nga dili may makakompete sa ilaha pero since wala man ilang mga product aniha sa Bohol, so amo ang goal is kuan sir to provide an alternative para mahatag na mo nila. Ana mo na siya scale or meaning scale sa existing unsa man na or na mo idea unsaon or mingko Yes sir, sundog ra mo nanami kanang Design. nanami design sir ug unsaon siya How? sa muplo nga part sir mura pa to siya kanang scissor mechanism. Amo sir is fully manual para minus bitaw ang kanang palya kay once mo gamit kag machine kay kailangan pa man i-maintenance tahan pa og una-unaon so mo fully manual. Mo ang nauna-unaan sir is kanang tong sa mura sa scissor mechanism nga sa front na siya kanang front claw nga mo itusok sa yuta then ang katong pikas sir nga claw siya ang mo flow sa yuta so i-pull na mo siya padung na mo so mo automatic siya mo flow sa yuta then ang yuta nga mo-flow niya sir mo to tamnan mo to i-inject sa katong flow katong seed Isa may mo-pull pod. kami Isa sir mo kay mobira. fully manual man siya sir so Amor mas madaog ka ninyo nga kabaw may gamit ana, di ba? concert dili man siya necessary nga kanang dili siya necessary nga para ra pangdaro bitaw sir pwede ra siya sir og mga ginagmay nga tunom like petchay basta kay mga kanang sir basta kay kanang makaon sir nga pwede masud datong revolver bitaw nga mo isud sa injector nga mo tanom. Sa mo ga-design mo katong ang plow mismo. Yes sir nanami dili pareha sa katong sa kabaw nga gigamit nga plow. Dili sir kuan siya sir scissor mechanism nga iugtog tong isa then ang katong isa nga part sa scissor mo to siya may mo blow amo ang birahon murag kuan sir na siya ligid. yes sir na siya ligid sir para masadali ang kuan para mas dali siya padaganon nya mo kadaog ha ang so, unsa man sir nya na-appeal na nito katong mo plant sa yes sir nasa likod niya ang katong mo plant kay wala pa mo wala mo gipakita nga kuan pa no conceptual sir figure adya ba to sa PowerPoint sir wala pero na aho sir papunto itong na-present niya wala na kung itan-aw mo diri so ang inyo kuan pa niya manual ni siya nga kuan wala yes sir manual siya tanan sir kay og maggamit ni og motor kay complicated naman kayo na gusto bitaw na mo sir nga after siya na mahuman magamit siya sa farmer sir like pwede na mo siya mahatag para makatabang silang pagpananom kay og machine sir kay bisag ni posibilidad nga dili sila kay ba mo maintain magkuba ra so ngana sir so dili di angay ni compare sa kuan sa existing machines adto ni sa kabaw siguro di po day kay di man butanon putong kabaw day so kuan man to sir lahi man to sir tig tanom man to sa kanang kuan sir specific nga kanang rice
Pero sa mga sir kay murag multi-purpose, pwede siya bisag unsa pwede seedling, pwede og seed mismo, pwede sa do kanang sprout na dan sir kanang Sprout. tinubuan na sir nga buga, tinubuan na nga kanang mga gagmay nga tanom. Siguro na sila po ni alternative nga kuan siguro paagi nga just in case ug ang yuta gahi gid siya murag batukon ba. Murag gahi na gid siya i-push na siya nakabuilt in ta angay nga pwede na to ibutang ang i-attach ang katong engine para just in Pwede case ko mo kuan wala, sir. ano? Pwede ko mo present like katong ipakita na atong among design. Sige lang. Susunod na lang niya kay na sunod na lang. Tapos si Ronis mo kuan. Comment. Sige mo Yes. sa lang to. Sige, sir. Yes sir, salamat Sige, sir. salamat. Thank you, sir. Hello, good morning researchers. Katong ingon nimo nga na kay design, naka video format ba siya or kuan SolidWorks? Picture format sir, wala pa namo siya ma-transfer sa kuan. Paki-upload na lang sa group, sa bitang group chat GC, gi-organize sa inyong ma'am or pwede ihatag lang nimo sa inyong ma'am niya. I-kuan lang, ipa-upload niya sa group para makita. Yes, Para makita namang design. Share screen din niyo. Naman, yes, sir. Then, kaning yung statement of the problem ba, mura og ang kuan niya, pang rationale man siya. So, dapat ang yung statement of the problem there is specific sa unsay problem ninyong gusto nga i-solve. Yes sir, amo ano, Osborne sir. Pakikuan na niya. Then, indicate po itong if na ba existing machine or wala ba. So, sa inyong gi-mention ganina sa pagpangutana ni Sir Epe, inyong gingon nga naa pero wala mapod-apodi ang mga farmers. So, ang pangutana ana, inyo nang tanaw, inyo nang investigate kung sa may rason dili ba sila ka-afford para atong kanang kuanan masolusyonan nga ang inyong machine dapat affordable. Yes sir. Katong giingon ninyo nga pwede siya magamit bisan unsa nga kuano seedling pero kuan man siguro po dili kayo practical kung magtanom ra kag isa ka buok nga nagamit kag machine. Kuan So sir, ideal kanang ang sa likod niya sir na si revolver sir nga masud bisag masud mga at least 8 na biyo rani mo then tanom biyo na sad tanom. So kanang dinaghan lang gyud siya dili gyud ingon nga isara kay Yes sir, magkuan dinaghan jud kayo. siya sir. Nya kasagaran og dinaghan ang unsa may kasagarang produkto gyud diri sa Bohol kay para ma-utilize na inyong gamon. Kuan sir. Corn, sir. Since multi-purpose man siya sir, pwede siya bugas, pwede sad siya palay corn, sa palay. pechay. Yes sir. Kinsa may kuan ninyo kanang naka-idea ni nga kaninyong gamon? Kami tanan sir. Nag-meeting kami sir kay nag-usab kami og topic. Nay farmer ninyo or silingan ninyo farmer? Doon ko basak sir. Doon may basak sir. Okay. Then mag-interview sad mi sir na mamili mi sir og top 5 nga pinaka daghang agricultural land sa Tibok Bohol. Then kada every town mamili mi at least 5 farmers mo tayo mo interviewon kung sa ilang gusto kung sa idea ilang mahatag sir ba. Okay, that is why nindot na inyong idea niya na yun tay kanang immersion mo, testing mo unsaon galabi nang sa kuan bitaw dako kayo gasto ning dakog time and gasto ning magpugas ba term ana kanang mag sir. I-transplant ba dako. Yes sir. Dako gasto isa na kanang hassle sa mga farmers niya nagkinahanglan tag daghang mga pagkaon karon tayma. So ang inyong project is kuan siya timely and gamit gyud kayo farm mechanization pero manual siya. So ang Yes, sir, purpose is ma-listen ang ilang effort sa burden. mga farmer niya mas Paspas so mo na ilang itong target and hopefully makuha na ninyo ma-achieve na nato ng inyong target pohon para ang inyong
output ma-utilize sa farmer. Yes, sir. Yes, Noted, sir. sir. Yes, sir. Okay, sige. Okay, that's all. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, panelists and researchers. And that Hello, and that Christine. ends. Yes, ma'am. Sige. Padayon, Christine. And that ends the mock proposal of Bachelor of Science in Mechanical Engineering third year students section A. Thank you for joining us today, guest students, especially to our panelists who took time to join with us today. I'll give the floor to Engineer Jessa Eraldine Origenes for further instructions and announcements. Awahi manggod, madungog na siya, but awahi maabot nimo. Ano na. Okay, so kanang additional instructions mag-ano na lang ta mag lunch break da, but we will be back at 12:30. I know dili na kamo kato nang sabi. Sir Epe, 12:30 ta mo balik sir, mag lunch break ta kadali. Sure, ma'am. Okay. Sige, 12:30 ta mo balik niya. Kanang Sige. same link ra to ang gamiton lang, okay? Sige, ma'am. Sige, thank you. Okay, so we will have lunch break and then at 12:30, section B will start their map proposal. God bless and thank you, everyone. Thank you, sir. Thank you, ma'am. Thank you, sir. Thank you, ma'am.